La apropiación cultural no existe. Nacemos limpios, sin banderas, sin idiomas, sin rituales, sin cultura. Somos humanos puros, sin etiquetas. La identidad no nos la dan al nacer. La construimos, la elegimos, como Gonzalo Guerrero, un español que se hizo maya, tuvo hijos y luchó al lado de los mayas en contra de la invasión cristiana. Todos tenemos derecho a renunciar a nuestra propia cultura si lo deseamos, a escoger la cultura y la identidad que queramos, y a manejar con dignidad los emblemas culturales que nos agraden. La apropiación cultural no existe. Es un cuento del sistema para mantener marginadas a las comunidades nativas, en vitrinas, encerradas, inmutables, muertas. Las comunidades nativas no necesitan que tú ignores su cultura, necesitan que las conozcas, difundas su historia, su arte, sus símbolos y apoyes con recursos. La cultura no tiene derechos de autor. La cultura vive cuando se comparte. Basta ya de colonización mental.